Oh my God. 1 second. Ai mumbri jinai mumbri la gapo ko. Hello, runners, létíko mittuk to bang binongkan dagang kumríksudu. Odokké silo ngolu gídak Jonai murkong silengmang, oyaleko jelengmang Jonai, migom dolu topo gídak. Acha. Jonai télém lori sori mogo rando video bonai kap gídak. Oh guys, nolin kapai, nolin kapai. Ké kalutok video sém skip mapé end dopo. Supak train to alu train station so kalutok supak ké pam ready ladung. Odokké guys, supak train dém toyala, toyala. Odokké guys, okko mikap gídak kindaglang. To guys, bike agér oko dung émdak, oto pé gídak. To bike bí ticket katila arangal dung, songo video bonai ladung, poggo poggo la. Odokké guys, sanso dong Jonai mímbír kangkapé gímínda. Chalo. To guys, finally train so sama pé train so poksa la gídak bo. Odokké guys, supak gíbom nyebong to guys, kato nazara kya hai, wah bre, kaisa nazara nazara hai, dekho guys, wow. To guys, supak train jengom Jonai mímbír kabo kabo gídak bong to guys, nolu sin kabo ka, chalo, kap jur pa dugla gídang, baap re, dekho, dekho, dekho. To guys, kapai lagu pada tiko sokké bahar to ani na sokké sumpuna iya pé. Sumpiar mamu. Ayo, Rima. Oke, itu guys, lagi, chalo. Wow. To guys, train, wow, kya moza hai, black duck. To yai bula choko ngolukké. Gan boi boi, na boi boi, tak, tak, tak. Wah. To guys, train awas soti baje ko tatme ma. To, aida. Sinaki hole jodi biscuit kini diyo. Ayo, Rima. Kini diyo ako. A few minutes later. To guys, finally, Jonai putak bong, baap re. Adil punan pattamai pattamang kato giyam bom dak bong. Baap re, atti ko dhone video ji tukka namun ke kau. Kuya ke kau to guys. Dhone agung ke pai ban to. Chalo. Tata Jonai dese. Odokké guys, supak gídak bong. 1 second. Kalutok, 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 mila danyar kalutok, amik dem mama. Yo, we Jonai mímbír, Jonai mímbír la gapo ko. Yo, we dopang yenem pang karang. Yo, we, yo, we, ya, guys. Jonai gari kiri sé tapong amin mutum dang. Ekbar ko tetpa pamil dara bai lengkuma. Koyu ke guys, alak sém lagi laksa mapé agom lulung karang. Sengom butum narung alak sém laksa agom luyo kai. Erem pila alak sém laksa agom luma. Acha. To guys, finally Bible ko soro ke gipu tak bong supak. Kontak ko jirai onda apin tak bong orok ke. Supak gigo poe ngolu. Jega iktang kolop ge. Jega dém lengkan jenon luimang jega dém mane tik kapo kangan dang kapa epe. Orok ke udul udul em ge supak gila chalo. To kato ngoluké Lamborghini ready kabong sari jon ko ge sok. Kong. Hey guys, supak finally sala gídak bong supak ge niklo. Niklo na, lom ke supak kamang. Saya kai me nikpale nikmang. Jekké dakto guys, niklo jega supak duk lagila. Arunachal jega sé niklo émnam jega dung, oro supak gíl gídak. To guys, supak niklo bíklo jega dé kami lagi kapong guys, chalo. Odokké tel pahar kato, odokké supak pahar ké itongol duk lagi ebong sé. Kalam kala gai bole sindung mendung. Odokké guys gari kídém parking gela supak ngol gai ebong. Ha ha ha, guys. Kapila ha ha émton nolu kindak lang. Karon émnilan émtoné. To guys, finally gípí takpong jega sém. Hu hu. Kya hi nazara. Kapin jega na mari pai. Léngkan poma, léngkan poma na akon mama paka. Direct sidha sidhi léngkan je. So bhai ngolu sé jega sé gítak sé jega sé jega sé jega sé. Adi kai. To guys, kapotok. Oh my God, jega sé kap kangkanang kato. Bapre, asi sé kap biddang. Oh my God. Well, asi mapam nanang Bible. To supak so Bible aluki petar pata pata na ursi poye. Ngolu iso to tunna tunna kala duye. Acha. Tele bandor ek tango tunnaru. Amna madu ne tatakar taniye tele. Ayo rima. To guys, bulu banggonam moja lamanam sém kala ngo sinai sumbu chuliru. MPL क्या करूँ? मेरे हालात कुछ ऐसा, मैं बेवकूफ़ नहीं कर सकता। Nazara odém kamanto. Oro guys, subang energy aro power dirung. No laki gida bang kalarung. Ayo rima. Ka yirarung ngok dialogue na talele. लेकिन एक second. Ayo rima. To guys, buluk banggonam dém kala, ngo asinche, ni buluk da asi bolo banggong kayam nampila, lokai sula mabong to, ngoin da buye bong, chalo. 12 seconds later. Ayo rima. Odokké télé Bible okomak kore puram kasong patang pongo magolung télé. Ibola. Ongoram talla bela ko dungminda gida kanam laga. To guys, bapre, okkomai luyebon, okkomai luyebon. Mane, tampa jaga sé nazara. Mane, ob gípa mal gilat kunam. नाम ही नहीं लेगा। Émnam na pinu. Mane, ekdom jaga sé, wow, shanti, shanti, mane. Ekdom jaga sé anching achi. Bapre, asi sé binnam sém kala, anching sém anda. Nol gilingai kumai so hum tagap ligla hukum moluye. Ayo rima. Odokké, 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 odokké. Odokké, guys. Bikpan taku. Ayo rima. Sé location je Jonai démang, Jonai tok ajoko duksa paraku Arunachal sop duksang hoge. Ticket katigel so banggo para. To guys, irsudung, irsudung, sabon dé, nochunam dé tu bantai. Émpinam sabon sé kamang émpi leke sabon ko lalingel ngo nochupoye. To chalo. Sabon. Leke ngo nochupoye, nochupoye. Chalo. Aya, kina ba. Odok guys, kapin jega lo ngolu pata pata na banggola dun nolu ajoko kapotok. Chalo. To guys, jaga sé besi ko belam mane bidak, ampil singko na kira mobile dém kalitak. Pakkela jaga sok gíya poye. Télé yumrang ara tolo po patko poye. Oko oko donam duni mago poye. Odokké guys, ngo asi sémpé mut pata pata na panggol lunam sém kabare kabo mai. Comment box bo bilang. नहीं। Guys, finally supak Banjar post lapoye. 哎呦我的妈！ Odokké guys, koi kop sé video dekaila dung nolum jaga sé, jaga sé amin dém. Supak lo lui mara, supak lubiye, jaga sé amin dém niklok am tang niklok. Odokké guys, kato suk sungken kiri, bap re. Merang dune, taiye dune, tabba dune, kinto ko mabong. समझ रहे हो ना? To guys, Arunachal gípé mílo niklok jaga sopé gíang kébang nol gíyoka, kam moja lagi, moja lagi. Ya, gík mílo pai kinye pé lula lula mang. To guys, supak finally asi jo pata pata na banggong gel gírak kobong. Bye bye niklok, gírak kobong, bye bye niklok. Jaga. Jaga sé amin niklok. Odokké guys, nolin gílang. To guys, supak सीधा पे अपने अपने घर चलेगा। तो चलो। Odokké guys, nol sé jaga sok gípé mílo udul budul ye. Direct liut bidung. Odémpé mane yumra kendul mendul langne. Polok ko tolop yumra, yumra mane yumra. Bap re. Bili doni bin kalu. Koye mo lukdan. Odokké guys, supak sila ukum paduk dak kobong, odokké video so aina meng comment ko bilang. Ukum paduk dak kobong na ko ngolu ukum bolok gíkumara de. So Jonai so dupoye. Loni long gopo odokké yampo sin video dekaiye. Odokké yampo sin jaga ektang kolok giye odén sin nolum dekaiye nol. Odokké yampo kolok next video em kalang gopo odokké silok video sem kapok kaim like, comment, share, subscribe param na miss panjang odokké kerare bell icon dabai param miss panjang.